Radio Works International. In Luke 18, verse 1. Verse 1 to 8. Watch this. Read it. Verse 1. And Jesus told them a parable to the effect that they ought always to pray and not to turn coward, that is faint, lose heart, lose heart and give up. Remember the umbrella? Remember the stance? Him seh, "Don't stop." So you get up in the mornings to pray, don't stop. Bank call you, this a wanna call you, keep your confessions. Don't stop. Problem with the pickney dem, don't stop. You getting it? So he started out talking about prayer because the first thing happen when a crisis come, we stop do dem. We nuh bother with the confession again. We nuh bother with pray. We nuh pray again. I couldn't tell when last read the Bible, man of God. I couldn't tell when last. But all I go on home fi find time fi read it. Don't stop. Read it now. Verse 2. And he said, "In a certain city there was a judge who neither reverenced or feared God, nor respected or considered man." Yeah. Verse 3. And there was a widow in that city who kept coming to him and saying, Now, mi nuh like a woman fi really act out that part. Can I up? Come here, sister. You're a woman. Yes, you, sister. You take a mic and come beside him because mi want you, the woman voice. Him a go read it, and mi want you fi seh. Well, so we act live because mi want you to get it. So one, I want you to get this picture now. This woman come to this judge who nuh fear God nor man. And she came because she had a crisis. Remember now, she can't come to him bout no God because him nuh fear God. You can't tell him nothing bout God fi move him. Neither man. You can't have no link weh will move him. All right. So she came to him now and do what? And there was a widow in that city Yes. who kept coming to him and saying, What she was saying? "Protect and defend and give me justice against my adversary." Yeah, man, but mi want you say it over, you know, because you can't come to me fi something and you know, protect and defend. No, do it like you come from downtown, like down on the people deh. You come. You understand mi? So you haffi come now because you, this is her stance. You ready? So what she seh now? She came to me now saying what? So mi a the judge. Yeah. Come now. Judge, protect and defend and give me justice against my adversary, Judge. Yeah, man. And then now, she come back 2 hour after. Mi nuh pay her no mind. Come back 2 hour after, and what she seh? Mi seh, Judge, mi seh, protect and defend. Give me justice against my adversary dem. Yeah, man. 3 o'clock she come back again. Mi nah pay her no mind. 3 o'clock she come back. Judge, yuh nuh hear weh mi seh? Mi seh mi want yuh protect and defend and give mi justice. Mi seh justice. Mi want justice against my adversary dem. And mi look out and mi seh to the security detail, that the woman deh nuh eat no food from morning. Eh? She out deh fi about 3, 4 hours now, she nuh eat nothing yet. Mi nah go out deh to her. And she come back 4 o'clock, and what she seh? A wah happen to that judge yah, man? A wah happen to him? Mi seh, Judge, mi want yuh protect and defend and give mi justice. Mi seh mi want justice against my adversary dem. Hallelujah. And 8 o'clock she come back again now, and mi can't manage this now, you know. Mi nuh like weh a gwaan outside, and mi look outside and mi hear again. Knocking now pon mi door. Hey, hey, who that? Who that? A mi again, Judge. A mi again. Mi seh, mi want yuh protect. Yes, man. Mi seh, mi want yuh protect and defend. Give mi justice. Mi want justice against all a mi adversary dem. Glory to God in heaven. And then now, hallelujah, mi now inside mi start mek two call round now, and mi seh to some a mi detail dem and mi staff, mi seh, a who that woman deh out deh, man? Yuh know seh from morning she deh, and a mek up the noise outside, and she must go a bed now. And watch this now. We wait until it dark now. At time she must hungry and want go a bed. And when mi look again, 11:39 night. Lord Jesus, mi can't sleep. A who that now? Mi nah move, yuh know, Judge. Mi nah move. Mi nah move until yuh protect But it look like mi nah go go a mi bed tonight. Read the next line now. And for a while he would not. But later he said to himself, "Though I have neither reverence nor fear for God, nor respect or consideration for man." Verse 5. "Yet because this widow continues to bother me, Glory to God in heaven. I will defend Glory to God. and protect." So mi haffi come out now because she nah lef and she nah stop. So now mi haffi come out now. Mi cyaan send mi detail because she out deh and all she a seh is what? What she out deh a seh? Mi seh, Judge, mi want yuh protect and defend. Gi mi justice! Alright, alright, alright. Mi a come now. Alright, alright. Mi a come now. Mi a come now. Glory to God. Read it now, reader. "I will defend and protect and avenge her, lest she give me intolerable annoyance and wear me out by her continual coming, or at the last she come and rail on me, or assault me, or strangle me." Glory to God. Mi cyaan afford that, 'cause from morning she deh deh, and she just a seh protect and defend. And pon the hour, she come back wid protect and defend. She never eat no breakfast some morning, yuh see bridle her mouth corner, but she come back and seh what? Protect and defend. When mi look through mi window, mi see her wid her scald egg and two biscuit, and she a seh what? Protect and defend. Lunchtime, she come back wid her, glory to God, wid her wash pan a food and seh again what? Protect and defend. Now a night now, mi think the woman gone a her bed. She back a mi yard again, hours a night, and she keep saying what? What she a seh? Protect! Yes, Lord God, mek the judge send protect. Mi seh protect, defend, and gi mi justice. Yes, mi want justice. Yes, mi seh justice against all my adversary dem. Glory to God in heaven. Hallelujah to Jesus. So now, something happened with the judge. Now read the next line now. God shift the story from this man who neither know God or have any reverence for man, and hear what he said. Verse 6. Then the Lord said, Then the Lord said, "Listen to what the unjust judge says." Verse 7. "And will not our just God defend and protect and avenge his elect, his chosen ones, who cry to him day and night? Glory to God. Will he defer them and delay help on their behalf?" Verse 8, "I tell you." Key thing. Verse 8. Read it. I tell you what? He will defend and protect and avenge them speedily. See the key part here now? However. However, Read it. When the Son of Man comes, will he find persistence in faith on the earth? See that? Patience in the word of God. Faith equals the word of God. However, when the Son of Man come, will he find you taking the same stance in the word of God? Don't picture when him come from heaven to earth. Him just tell mi fi tell yuh that. Shift that. It's not when him come from heaven to earth will he find persistent. No, it's when the breakthrough come to you. Will he find you consistent when the breakthrough come? Or until the breakthrough come? Let's look at it in that way, because he said, surely him going protect and defend. Surely him going come through for you. However, by the time the thing come to you, will he find you standing on the same thing until you get it? Abraham waited over 20 years for the Isaac birth to come alive. David waited over 15 years to become king. Glory to God in heaven. And I could give you stories after story of men. Joseph, glory to God in heaven, have to wait over a 15-year period before, glory to God, he was elevated to governor. He went to pit, to prison, then the palace. He could have given up in prison. So it's the stance you take until the breakthrough come. But why some of us don't get the breakthrough is we shift our stance in the trials or the crisis. Some woman gone back to Barry. Some man cyaan bother wid di Jesus ting. So we slack off. Glory to God.